Omohongke Zambuizala Sudanya Debro Memorial High Secondary School ni Stadium Ketalu Stadium Iko Bongke School Saka Tangai Tongo Tabuk Tai Kaisa Mala Hongke Mo Hongke Anggo Norno Makna Anggo Bozageko Zabra Rabat ni Zabra Obong ke bozak Omong ke joining ke bo ha wolte pakarsak oke yang bozak ayang bozak ho kotomo nor bugi na bonani bagai obo jefur payana afro khela jagao kotor khela changjanai tebelai khinai thoknai tei norok bo haino phainai pinani bagai ang ono afro video phuruknai khela ngani furu notification ranai norok nugui manai adi tabuk sini Zambuizala bo mo hai kaisa mat sokai belai khina khapang tangthogo tei khapang sero mo pura Zabra hai tongo pero bo plastic Zabra ekdom kaifai gina di sop ni tongo Share nangjak belai ke hinmani aram nang tongo oke joining domani oke ultang ko mas belai ke kotorma mat haike stadium belai ke naithoknai tabuk ground sigang samjagra kha abni jagalong ke gallery samjaknai obo side gallery ngai gallery samjakhe tei bo naithoknai norok ang bai kerungui tongdi jefuru gallery swnamano afro ang norokno haina hai video ketal rohorano hambai please je ketal nainai rok anio video no subscribe and share tei like khainani bagai tapokjari nona ang o bisi ketal 2024 ni wngui ani khaka hambai khlaiui ani khapni takte bukhoksono ang norokno jotono khabai khokbai koijao ani channel ketal no please subscribe khlainani bagai tei bell icon sinirnani bagai aki jefrang video da norok notification ketal manani bagai hambai yang bilang kita dari di Sabo cuy oh di Sabo hambai happy new yearซึ่งถ้าก็กรอบละตีนกoke rawat scenery iko siglir phai tongo homoke sini hostel sigli rok photo bujaklai borok dal jotono nor tam khani bere phaisa sagarni om na bagai om tamba Zabra nakol tam mari ngasa himan maringo nor photo da bujak ha foto puja kha kabang mono ang dol bangla sa tamo senani awang na salai hangranya awang na salai nor musana reng renggo
Omong ke sudahnya Debroma Memorial High Secondary School.
बारे खरंग बेलाय खासला घरे Sabo phai